Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, keén asó añár Ruáingga zati bái boináin? Acá gorír fottí ezzon aram asó bóli. Alhamdulillah, aññí yó aram así. Aijja onorár muúntu Ruáingga zubanor 4 lombór sóbok loiyaré aiccóm ze. Tóile añára aijjar bídiyottú cíkiyum dé Ruáingga zubanor haça hóroforé cíkiyum dé, buijjó né ze? Onorá ziín muúntu dekór, iín óilde Ruáingga zubanor haça hórof. Buijjó né ze? Iín óilde lekár torika. Buijjó né ze? Tóile añára yar age Ruáingga zubanor 28wá hóroforé foríbar cómot de fottí eggúa hórofor mazé les accíl, buijjó né ze? Ba mazé les accíl, fa mazé les accíl, héndilla ta mazé, tha mazé, há mazé, há mazé. Onorá soó, yar age ziín les accíl, iín ehón haçi giyé goi. Tóile iín óilde haça hórof, lekár torika. Kiyólla haça giyé goi hoilé, añára Ruáingga zubanor mazé fañssúa hórkot foijjí. Zettót mazé hórofor mazé hórkot ókkol lagibó, hé októr mazé les yián haça zaibó goi. Buijjó né ze? Les yián diyé dé cúndorolla. Tóile hórofor mazé hórkot lagilé les haça zaibó goi. Yárbaade hórof eggúa loi areggúa lagi aiccé dé óile, hé októr mazé les haça zaibó goi. Aññí onoráre yar age, yar agor 3 lombór sóbokor mazé buzái diyí, les ola hórof de les sára hórofor bídiyor mazé. Toi aijja yó buzái dir, iín óilde haça hórof, buijjó né ze? Lekár torika. Tóile sai, sóbok lombór 4, part lombór 1. Sá timurat sóbok, fá timurat part. Yián óilde haça hórof, haça hóruf, buijjó né ze? Tóile iín beggún ki? Haça hóruf. Tóile onorá dekór eçé, yar age ziyán les accíl, les yián ehón haçi giyé goi. Buijjó né ze? Tóile iín óilde haça hórof, iínoré añára foríyo sai. A, ba, fa, ta, tha, ja, ca, ha, há, fa, da, dha, ra, ça, za, sá, ca, ka, ga, la, ma, na, wa, kinna wa, ya, kinna ya, nga, naiya. Tóile yar age ziín 28wá hórof foijjílam Ruáingga zubanor, aijjar iíno ódode híin, kintu les haça giyé dé, buijjó né ze? Kiyólla? Iín óilde lekár niyom, lekár torika. Iínor mazé areggúa hórof lagibó, yáto hórkot lagibó, hétolla bóliyaré les yián haçi giyé dé, buijjó né ze? Tóile aijjar iín óilde haça hórof. Acá gorír onorá buzí faijjó bóli, aijjar sóbok óilde eddúr. Tóile onorá bídiyo eggúa baade eggúa soódde óile Ruáingga zubanoré cíki faribá. Aijjar sóbok óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.